Cek. Cek. Cek.
Cek. Shalom. Shalom. Hari Minggu nauli madihita saluhuna ruasni huriata HKBP Depok Sada
na adong di bagas joron. Lausongoni manang ruas ni huriatta na di bagasta marsada-sada. Tapasada maroha dohot pikirata, tapukka ma parminggota, tapuji matuhatta, marhite edde nomor 215 ayat sada saha roditulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olo-polo mahamu pabuahon, patubegihon hatay, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma, nung nga di palua Jahuwa na posona si Jacob, marulupulup tu debata maho, ali sadok tanoon, edehok kamu mahamuliaon ni goarna, marmulia ma bahek kamu puji-pujian na, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata parguguna so hatu dosan, kolan alania sini roham sabindo ubain na terbaik kami marpungu di jolom, marsadani roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, moloadong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonom mudo na pinangido ni nasida, ali Tuhan, pasau mabaga-bagami, tangihom mapangiduan nami, lehom manatau hanguluan nami, lehom marihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasit tongami, dohot dihanguluan saliling liling na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatanna, patik paupaton. Ingot hamuma pawediahon ari minggui, dinaono mari maula hamunasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahuba debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pemanang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa di bata, langit dohot tano, laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Ibaheni do ubain na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianani jala di parbadiai. Ia do lapatan ni oddo. Ikod dihabiari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tuis rohatta diazar nasian hata ni debata. Ikko badiado hata ni debata di rohatta. Jala iko ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidugugu mahitat tu hatta taringot tu patiki. Alitu. Mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tatopo ti madosat tatuadupan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suhatu dosan jala ama para siroha. Sang lomoro hamida hamamate ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Alani ubahin hupangido hami. Say sudati matorutorum. Asa unang mangonai betu hami. Say sesa sudido sanami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Say pargugui mahami. Asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akka naluja jala nasorat. Kupasonang pehamu. Buat tamu maaugat kutu hamu. Ruhok kamu masian au.
ay nalabok doau jalan nasere marroha, asa dapotan hasonangan tod di muna, ay labok do augakku, jalan yang dodohot nahu paporsaton, hasangapom madidibatana di gijang. Amin.
Turpuk di hari Mingguon, di mana tersurat di sada Samuel bidusada, memukasian ayat sia saha rodi ayat 10 walu, tajahama marsorik-soring. Tangiang nisihana di silo, jadi dung mangan jala minum di silo, hehe masihanna, alai huddul di huddulanna, ianggo malim eli di labung tiang ni bagas ni Jahoba. Dungi marbaga-baga maibana ninnama, ali Jahoba sebaut, molo ditatap roham perdangolan ni naposomon, jala diingot toau, jala danghu halupahon mu, dang halupahonommu naposomon, jala dileoko tu naposomon sada anak, lehonokku maibana musetuho, saliling mangulu ibana, jala dang jadi honaraut parnabung uluna. Ay martangi yang di bagasan rohana do sihanna, asal ubit-ubit bibirna, dang tarbege yang go suarana, gabi diri pusieli na mabuk ibana. Alainin nasihan nama mangalusi, sitokka alituakku, parupuan na gudok roha doau tahe, dangdung huinum anggur manang si inumon na koras, rohakido na huusehon di jolo ni Jahoba. Dunginin na si Elima mangalusi, lao mahom muli mardame-dame, say nalehonon ni debatani Israel tuho na pinangidom sian ibana.
Ima sahatna mertua doakana tumangihon hatani di bata jala naupeopsa. Amin.
tahatidak ko mahaporsyautay, songon nat hinatidak ko nidong atta sahaporsyaw di sadok portibion, rap mahita maddok, au porsea di bata jahuba, ido ama perguguna suhatulusan, natumo palangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, di mana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabia siya tod di parbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanuatur, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata jahuba, amanai pargugu naso hatu dosani, di si maibana pamamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Hau porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Dikting namasa di Minggu Rogate sia Mei 2000. Tema Minggu. Luar ni Minggu ta sadari Imam Minggu Rogate doho tema tangiang ni halak na porsea. 2. Dana na sorang. Na di hari Sabtu 8 Mei 2020 sada di basa-basa tuhata dosa dana bawa di keluarga ni amata Niko Hannes Sihombing inata lamtiur boru nababan. Sian Huta Perum Grand Putra Mandiri Blo F nomor 8 Tanah Baru. Nir Sada 8 Tolusada kelompok Judea. Ipasdo dana i songoning nang natorasna. Tolu ruas nataba sada mabuka hari Minggu sadario Minggu siang Mei 2020 sada gabe ruas di HKBP Depok mah sada keluarga amata Edward Alberto Lumbantoruan inata Dr. Christina Amelia Boru Pangaribuan rab dohot 2 dana nasida nasian HKBP Resort Malang inganan nasida Perum Gria Jati Asri Blok Asada nomor sia RT 06 RW 03 Jatimulia Cilodong Depok. Nir Sadasia 0 sada kelompok Epesus. 2. Timi Simanjunta Narosian HKBP Medan Sudirman. Inganan nasida Jalan Pindahan Gang Makam nomor 01 B RT 0 sia nomor 10 Pacoran Mas Depok. Nir Sadasia 02 kelompok Laudekia. 4. Ruas Nagok. Mamuka Minggu Sadarion Minggu sia Mei 2020 sada gabe ruas Nagok mah di Huriata keluarga amata Patiar Manalu SH inata Rista Uli Taraja rab dohot tolu dana inganan nasida rawa geni RT 0 tolu nomor 2 Kelurahan Ratu Jaya Cipayung Depok. 5. Ruas Napinda mabuka hari Minggu sadarion Minggu sia 2020 sada pindah huria sian HKBP Depok sada mah ima keluarga ni amata Pintra Eva Banjarnahor
Inata Edita Hot Mauli Boru Purba, Rap Dohot 2 Dana Sian Huta, Jalan Impres nomor 130 Sia, RT 04, RW 02, Ratu Jaya Cipayung, Nir Sadapitu Sia 5, Kelompok Laudekia, Nasida Pidatu HKBP Huta Julu Resort Bonadolok, Bonandolok 06, Barita Habot Niroha. Nah di hari Sabtu sada Mei 2020 sada nunga jumolo marujung ngolu amata sahat siahloho silalahi umur 54 tahun nadi habaluhon ni inata Marlina Borusiburian inganan nasida rawa Maya 1 RT 0302 nomor 106 Beji Timur Depok, Nir Opat Ono Pitu, Kelompok Kapernaum. Tuodean di hari Senin 3 Mei 2020 sada di TPU Kalimulia Tolu. Tuhata mangapuli keluarga nati kotna. Pitu sumbangan di Jalo Huriata do sumbangan ima. Sada meja altar persembahan di pos pelayanan Arko Sian Ruas Nihuriata NN. 2. Kursi roda Sian Ruas Nihuriata NN. 3. Tapla altar persembahan Sian Ruas Nihuriata NN. Parhalado dohot Huriata pasahaton mauleate. Tuhataman nama masu keluarga. Walu paborhaton sintua pensiun. Di hari Minggu sadia rayon Siam Mei 2020 sada di parmingguan pukul 10 dung sipul jamita patupahon ni Huriata do paborhaton sintua pensiun tu amata sintua Ronald Simanjunta. Hobar tusi patupauta do padurungan tu jolot tanda hamoletota di pakobasin nasida di Huriata. Tu ruas nanaim pasahotan marhite transfer bank tu rekening ni Huriata HKBP Depok Sada di Bank BRI nomor 0 sia sada 0 sada 04 tolu sia tolu walu 5 tolu 4. Asa dibayen ma angka sia di akhir nominal. Sia parningotan hari hananai ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 10 tolu Mei 2020 sada patupaon ni Huriata do parmingguan parningotan di hari hananai ni Tuhan Yesus ima di pukul 7 Namarhata Indonesia, pukul 10 Namarhata Batak, dohot di pukul 10 walu Namarhata Indonesia di Pasada dohot pos pelayanan Arko. Domutusi sermon lansia na di pamasa di hari Kamis 10 tolu Mei 2020 sada masohot ma. 10 rapat tim revisi SOP. Di hari Selasa 11 Mei 2020 sada pukul 10 walu patupado rapat tim revisi SOP maringanan di konsistori Pinangindo Tusaluhut anggota tim revisi SOP Boy Mandapoti para potani tiktingon masongon undangan resmi. Tikting nasojinahahon dohot barita parhepengan tajahama di lembaran warta na Pinaraden ni Huria dohot marhite WA Group di kelompok Partangyakta B. Tongenima tikting namasa di Huriata di Bagasa Minggon sait di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di goarna.
Shalom keluarga besar HKBP Distrik The Boss Cup. Selaku Paniroy kelompok kerja dana pensiun HKBP Distrik The Boss Cup, saya menghimbau jemaat dan simpatisan agar kiranya bisa hadir tanggal 9 Mei 2021 hari Minggu pukul 5 sore hingga pukul 10 malam. Kehadiran kita ada yang tatap muka dan juga ada yang live streaming. Jadi kita bisa berpartisipasi baik secara tatap muka di Gedung Ronatama, Depok, atau dengan live streaming di channel YouTube HKBP Distrik The Boss Cup. Mari kita bersama-sama berbuat seperti firman Alkitab yang mengatakan bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Ini sudah dilakukan tanggal 10 April di Sopodel bersama Eporus HKBP bersama juga Menteri Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan. Pas ini sebulan kemudian kita akan lakukan di Distrik The Boss Cup. Ini adalah salah satu cara kita untuk mengumpulkan dana untuk menanggulangi kesulitan dana di dana pensiun HKBP. Juga ada catur simultan yang akan kita gelar beberapa kali, dan gerakan 1000 jangan lupa per hari. Itu juga akan sangat menolong dana pensiun HKBP. Shalom.
Kami ni debatana sumur saluna. Ima mangaramoti akate-hati dopi kamuna. Bagasa Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Oras madita saluna. Songolima dihamu dia karuas ni hurian itu hatta. Napai uti huto per minggu di jabu. Tahak manak tabi tu hamu sudina. Oras madihamu sudina. Tatangi homma hatani debata turpuk jamita di minggu tasadarion 5 minggu rogate na tersurat di sada Yohanes bidu 5 mamuka siane sada 1 ayat 5 ngono mahatana takas mata payutihut taringot tu haporsiaon ganup na porsia Jesus do Kristus ido nauk tubuh siat debata Jalaganup nama kaholongi ibana nama nabuhon, haholongan ni ido nang natubu sian ibana. Sian ondo tamoto naung holong rohata di aka anak ni debata. Molo tahaholongi debata, jala taraduti patikna. Ayodo holong ni rohani di debata. Molo taraduti patikna. Dada naduduk patik nai. Ay nasa natubu siat debatado manaluhon portibion. Hapor siaw taido naung monang manaluhon portibion. Ise do na manaluhon portibion ia so naporsea di Jesus Kristus anak ni debata ido anggo sahatna. Ruas ni huriata na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus jut do tabiki ata namadok tangyangi do ho sahanguluan ni haporsiaon. Dua adalah nafas iman. Dua adalah nafas hidup orang beriman. Inna. Alani i dang boy matsohot martangyang asahot haporsiaon mangulu jala marperbue di parnguluan siganupari. Tetapi perlu juga kita pahami bahwa doa bukan sekedar ritus. Doa bukan sekedar untayan kata-kata ditutup dengan kata amin di ruang ibadah dan setelah itu selesai. Tetapi doa adalah seluruh totalitas kehidupan. Bolo tapasaha pangidua do tangyak di bagas gereja, Iko patar doi sudi pangiduani merhiti na mangaradoti patik ni debata di panggulmiton ni ngulu siganupari. Asa saurdo dohata ni tangiang dohot pangalaho siganupari. Jala tangiangi ikon nanyojar rihaporsial doi asatuk sahat jala di tangihon debata. Tau jijo tajaha di buku tai di Rom 12 ayat 12. Buih tarap Rom 12 sada maksudna sarap majaha kita. Nahwa poi mahamu aliak kadongan tajaha masada 2 Nahwa poi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat tamu madaging muna bay pilihan na mangulu jalan abadia nahinalomohon ni debata. Ima hadaulatun ni namar roha. Serahkanlah tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, yang berkenan kepada Tuhan.
itulah ibadahmu yang sejati. Maka ibadah yang sejati bukan hanya verbal, bukan hanya kata-kata, tetapi seluruh totalitas kehidupan kita itu. Maka dua itu adalah ungkapan iman kita tadi. Kuasa ikosya kaporsiaon, ikon alani ojarni haporsiaon do tuk tangyak tatu debata. Boy do haru amar tangyang dak porsea, boy. Alani do honot tama, orang yang berdoa belum tentu beriman. Alai bolong aporsea, haporsiaon neima, mangojaribana laho martangya. Lasuak songonima di bagasa turpuk taon di rokot tuhita ima ganup na porsea Jesus do Kristus ido nauk tubu siad debata jala ganup nama kaholongi ibana nama nubuhon haholongan ni ido nang natubu sian ibana sianon do taboto nauk kolong rohata di aka anak ni debata molo tahaholongi debata jala taraduti patikna. Laos ido naik kata honon na tuhita di minggu rogate sedarion di bagasa pertangyangota bolo soporsea do hita Kristus Jesus do sipalua nauk tubu tu portibi naung mate alay na mula mangolu muse jalan nama naik tu banua gijang imasi pesta honota di hari Kamis mariswang do tangyak tay molo soporsea hita di Jesus. Bolo na porsia hita di Jesus Kristus, iko patarmay marhite na mga raduti patik na ariya doho borngin di ari-ari ni nguluta. Tadda na taraduti patik ni debata di ari-ari ni nguluta, iko saurdo maparnguluo partodion doho parnguluon pardagingon. Maka tidak ada lagi di sana zona sekuler dan zona spiritual. Tang adong bengolu haportibion do ngolu na religius na diaka seremoni peribadahan agama. Alay satu kesatuan. Tongo jamita kunari minggui. Ikodos do burjuna di gereja dohot di parkiran. Ayo lulus onika salaka do parkir. Iso burju labok buhina. Alay hola di parkir. Tongo nalabak dongan na, bye-bye. Nabuan. Uy, saya nato. Nah, itu yang mau kita lihat. Dengan demikian, maka doa kita akan naik kepada Tuhan. Laus di sido dapat hata di debata nama dok, mergogo situ tudo tangyang ni halak partigor, molo hata hidok? Molo di haburjuhon. Maka burjuho tangyangi saurdut terus tupar ngoluan. Dan itu boleh kita lihat juga dalam kehidupan Hannah. Akas di paruktilhon ibana, siar roha parbagasan, rohaku na magopuido, rohaku na holsoanido, rohaku na malungunido, na husehon tuadopan ni debata. Nang mabu doho, utahon anggur na ninummi, ni nasieli tu ibana. Alay sian totalitas ni ngolu na ibana, nang martangyang tu debata. So, ni mahita di bagasa pardalanan ni ngolu takamang do taminang. Ragam na taadupi, tangyang do dalat taro tu debata laho mangadopi akka si adopatay alay asa di pargugohi tadi si ikon di bagasan haporsiaw. Ulodong di bagasan kaporsiaw kita taluhonot tama portibion. Sahatu sonari peperangan antara dunia sekuler dengan dunia iman kita ima ala gudang dope manuntut takkolang Kristus Jesus dalam Tuhan nguluan. Kemajuan ilmu teknologi juga semakin bisa saja menarik kita semakin jauh untuk mengimani bahwa hanya Kristus Yesus yang menjadi juru selamat. Gabi boy hurak porsia hita tu debata, bahkan adong naso porsia. Alani saya tabaru kilhom may di bagasan tangyakta, ari-ari di pernguluan, asa di pamonak kita di bagasan haporsiaw ni. Alani hal-hal praktis taringot tu pertangyangan na perjulot hahali tabereng maconakin ikon di bagasan haporsiaw. Tahaporsiay na tatangyak ko ni. Nuktadok amen ikon hanguluhonot tay di ngulu sigano pari. Asa unang adong benanggo sada jupang dihita nung ditangyakon disukum mo say na itangyakon nay ay wado yatin na. Kano luluson ni tabulolaw madulo na marsahit
apa saksahi na tatangya ko maali Tuhan, na porsia duhami. Guru di hodong ulu ni Jolma, sila sarus nong mateipe, bodo di panguluho, alani ibagasak ka porsiaw ku pangiduhami ma, pahisar pasehat ma amanamion. Amen. Lau mulak kita, wala dibituido behitai torludo masih sukunak kan, ay wadi berekoin na, rodongan na, adang bibah na pasuak-suak kodoin na. Atong yang gong do solo di rohata si songoni, ulang dohot kita martangiang. Sapala tau batang yakta, ali Tuhan, bulutung ikon alapo mudo amanamion, pasonang memana ilabung. Songoni ta batang yakta. Alay bolo di bagasa kaporsiaw do hitaneng mangido hahipason, iko kaporsiaw tado boy do pahipason ni debata. Alay saulat nari, dang ikon hata ni tangyak tay na saut. Alangya ay di boto amamuna do narikot di hamu. Di leon amamuna do narikot di hamu. Alay dang di leon amamuna sude na hinalomohon ni rohamuna na pinagido muna di bagasan tangyangi. Maka berdoa pertama sekali harus di dalam iman. Berdoa yang berikut secara praktis boleh kita lihat dalam Yohanes 4 ayat 24, tidak isi. Todi doang gode bata, asa akan martangyak tuibana, patut martangyang di bagasa todi dohot hasit tongan. Allah itu roh, dan barang siapa menyembah dia, harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Berdoa harus dengan roh, dari hati. Supaya Allah yang adalah roh itu boleh menerima dan doa-doa kita sampai kepada Tuhan. Zuan ditangyak tato di ido, tu debatado. Nah mangihuk mamuse, doa itu bukan seperti festival rohani, bukan pameran kesalehan. Di Matius onom ayat Tuhan Yesus tayo disi, asa uju martangnya kamu lau mahamu tu bilut, baru sorda kamu mapitu, dukoni martangyang mahamu tu amamuna nadinabuni, asa dialusi amamuna nadinabuni tangyang munai. Bukan berarti ketika kita berdoa harus cepat-cepat lari ke kamar dan menutup pintu, tetapi artinya adalah doa itu bukan festival rohani, bukan pertontonkan kesalehan rohani kepada orang-orang lain. Dan asa burzu di berek kalak, dak songo kalak parise na martangiang diaka sipak tolu, diaka dalam belubung, duhot diaka joloni bagas joro. Mudah-mudahan dang adong di pangarat tuanon, bolo di hutan na jolo, adong do martangiang, wala saya martangiang itorsukun edana. Saya mana martangyang atong, isuru mangulot tangyang isa da punguan ni na sa opu misalnya, manak parsahu taon, wala saya amen hudul mana tu hudulan nai, ito risuku manesaping ngay, wana kitang yaki bigi huidain na. Kalau salah nido na debe gabe mabiar martangyang, ano kurang malaw, dang denggan, dang tabu akahata-hata ni tangyak kunin na. Doa itu adalah tujuannya untuk Tuhan yang tersembunyi, bukan pameran kesalehan. Berdoa jangan bertele-tele di Matius 6 ayat 7 di doa asa ujung martangnya kamu unang mamernoni-noni tangyang muna. Ay diripu ala ni dia ni hata-hatana jalon ni debata di boto amamuna do nariko di hamu adorak sumangido do pihamu. Maka berdoa biarlah dengan kalimat yang kita tahu. Biarlah dengan kalimat yang betul-betul kita mengerti. Jala ditiki martangyang hobarma ahananek si tangyak konoto. Bolo tangyang mangan ma unang mapola merdua syafaat. Aso tuk pipi sabola ti na martangyang. Bolo do songoni ala tangyang mangan ala gajang gabi pipi sabola. Bodo taboto pipi sabola. Tay dibereng mo din di gapin na ngamen ni narohana. Tetapi bisakah semalam suntuk berdoa? Bisa seperti Hana. Maka harus kita bedakan doa pribadi dan doa komunal.
Ketika kita dalam doa persekutuan, maka apa yang menjadi kekhawatiran, apa yang menjadi pergumulan bersama di dalam komunitas itu yang kita doakan. Alai bolo sahalat tado, samulai anak ta pangguaran, tu anak ta siap pudan, saha rotu pahopu siap pudan, anggoi jujur matatangnya ko sada-sada. Jangan dong salah di sini. Alai unang maalani pertanyaan ota, tertuk-tuk halak na asing. Iko mabuan tuha porsiaw mahalak na asing ibagasa pertanyaan ota. Ido hal na prinsip na ikon si berengota. Tetapi berdoa juga harus diikuti dengan ketekunan. Di Matius 7 ayat 7 di dokon. Aro tayo dokon di sini. Tuktuhi hamuma say na ukapon na do. Dalahi hamuma say na jupangat do. Pangido hamuma say na leon na do. Di Rom 12:12 marlas ni roha hau makirim. Marbengek ni roha di staunon. Na perpudinay di dok di cinay. Jugul hon hamu tangyang. Harus terus menerus. Ayat 3 dua lisan na tangyaku hirana sa itangihot dong. Tuhan sering menjawab doa kita. Ketika kita hampir-hampir putus asa. Ketika kita sudah hampir-hampir lupa apa yang kita minta. Abraham dan juga istrinya, ketika mereka sudah hampir habis pengharapan, saat itu Tuhan menjawab doanya. Alanido mekel ima inatate parsoduk bolon ni si Abraham ditikiro suruh-suruan ni ro di bata tulu ima marhite suruan na tulu halaki. Songonon parronami di taon nga naing ro nungadong dihodat danakinna. Sabil mga lopay natay mekel iba natong diudung-udungay. Wah parbu ini ngaholau. Coba kita lihat. Ketika hampir-hampir tidak ada harapan, di sana Tuhan menjawab dan memberikan doa kita. Dengan caranya, bukan dengan cara kita. Dengan pola yang Tuhan buat, bukan dengan pola yang kita bangun. Alani ido hatanya deta, saya jari maau uju martangi yang au tuho. Songo Kristus Yesus nama dok, kehendakmu jadilah. Ibagasa si songonom mahita ikot taparukilho di partangyang ota. Alay tutu martangyang ope ikon arian doho borongin. Hal berdoa ikon kudang dohita marsiajar tu akadongata akatubu ni naburuta na diberiban. Hampir setiap saat mereka anggo hitai dia mah. Alay tutu unak kolang dibagas pamangan nih. Ikos ya sude panggul miton ningoluta ikon i gabi tangyakta. Panggul miton ningolutai ikonido gabi tangyakta. Tersongoni marah dia maksima jutak 25 tahun tahe amang naung marhubas manang 40 tahe. Tadi ya 15 tahun nung marhubas. Jalato na parhalado pe sude panggul miton ningolui haparhalado tu. Alani ido bolo na jolo di dokon, bolo pardalan na pe, kira pardalan ni, situa tayo manak pandita. Ataru jago do sa kalas yang go dibandingan situa do ate. Kira na bolo di halak batak, kira na burju do situa sian. Dang lapolan nambet di kotomi dah. Ay nga dong di dok, porlat ni pandita dang ngawin na. Di siya di do hamu puang, siap porlat ni, situai. Di fokus do pandita dang porlat ni pandita. Bah, songon na bagak puak sisiranmu, songon sisiran ni. Kuingok do na jolo ti kesema, ala dikacing inoku bajuku satu gijang, itoridalan terodongan. Oh, pasitua-situa hokoin. Sadok situa adalah ukuran moralitas. Namar lapatana hadui, dihatape sipatuaon dui. Di pangalaho pe sipatuaon sipajolo dui. Di panggulumiton ningolu pe sipatuaon dui. Songonirang di partangyangon. Atong nunga mangula marhaladoi martangiak kamu salelek 15 tahun. Di pasu-pasu debatamay ramos maparbueni di tongani keluarga parjolo. Torlumobi ma nang di tonga-tonga ni Huriata. Lasuak songoni matuhita hamu akamanami do inanami partangyangon ni situatay tay ihut manak songoni gabe si partangyang nang ruas di hata di ulaon songonirang di persauran si ganupari. Bolo tapatu pa pepilian olak sadadalat doi
lau madok mauliate tu pakubasion. Dala ipe tuk siar rohana bulus, siar rohana madok mauliate, dok lasni rohama tapasahat piliani. Tayo unang mamarlaok, unang adong nanggusada siya kita naluja holsoan, apalagi mata dosa lau pasahat piliani. Asa martaba-taba pasu-pasu nang dihita saluhutna. Tayo tapasahat tu dibata dibagasat tangyang, asalam tu dasip na nakuryata, lam tu denggan na permulota marsada-sada, dala suwaksongoni secara umum kuryata HKBP, asalam tuturena nang tujulo, di napature-turehon. Di taonon, naik patureon na dana pensiun, alailaus udutan na do, anggo dibagasas sada periodion, boloboy niyan di tahun 2022, naing launcingon ni uluan ni Huriata mamusay ima sentralisasi penggajian. Asabuy, unang adong na merasa bululubal-lubu holan sakaling do gaji nami unang inadong pangula lisan ape buluy Depok sada sakaling kurma. Nalaing dohonota ada jomplang unang inadongan alay nga rap sudena mana di kota doho na di desa ido tangyang ni huriatan waing itangyang ipe iko persitutu honot tadui persitutu honon ni huria persitutu hon nyami akaparhanado lau mangarado tii asabuy jupang jalalam dasip tujolo laos na perpudi mapasaton nami sude mahita naromar tangyang naromar minggu nuaing di perminggota manotonan non pukul 5 asa marhitea adong dukungan tuakanong mangulahon ulaw ni dukungan doi naksuapala ta transparan no piliata alay bulolam gudak kita na monotoni lam semangat mera nang memilihod dirina lau pasahato puji-pujian disi dala umuli dope nuk tatoton itor tatongos ma bulo rata-rata holan na hadirope hita manongos 10.000 dala rata-rata hita na hadir nuaing taajak dua hala ano dongat tamanoton berarti ditulu hali lipat 10.000 ma siyan na disonon papos roha nunga dapot target khusus siya distrikta anggo distrik na asing halahima manangyakon do maparukilho disi alay na sa distrikta say taraduti may law mulak kita non tong madibagas alas ni roha tapasahat matok 1,000 rupiah di kotak persembahata na dijolo tay tapasahat masude pangiduan elehelek toho sude nasana takol sohon tu debata marhite tangyang alay di bagasan haporsiaon. Bolo di bagasak haporsiaw kita taluhonot tama portibion. Jalatad ni haporsiaw ta say taraduti ma patik ni debata. Tua manami yang maksima jutak selamat marpensiun. Holan secara organisasi doa mak pensiun alay yang ditohonan do ulaon mangaraduti patik ni debata di hasit tuaw ni tahak rodi ujung ni bardungulot do di portibion. Margugu mahamutong maparbuihon. Songoni ng inang do aka pinoparmuna. Amen martangyang mahita. Maulihatil Tuhan, dihatam na kutangyo kami. Tadda ni haporsyaw nami tuhol Tuhan. Marpadam mahami tuho radutan nami do patikmi. Atong ajari mahami marhite tod di pangondiani. Imatod di perbadia, manugu-nugu mangiring-irik kami, mangaraduti saldok patikmu di panglumiton ning hulu, asa marhamonanga kami, maralohon, di na ela-ela ni sibolis di portibiot, asa buhay hutaluho kami portibi, na toktong marsakap manetami daw siyako. Udut ni ilaw madihami bohal di perdagingon do partodion, pakyon nami mangaraduti ulaw na denggan sa minggu tujolo. Pasu-pasu maganup ruasmu. Marsada-sada songoni di ganup ripe. Pasu-pasu akan naniulan ni tangad do usaha na sida na meragam. Dala leon di hami ganup ali Tuhan pertekian. Marsaulihon aka naniukit ni hodok nami. Mauliate madiho Tuhan di pasu-pasum. Na pulumeho kosa na danak bahwa di keluarga ni amanami niku si hombing do inang buru na baban. Pasu-pasu madadanahiya sa sibur magudang di bagasak ko. Pasu-pasu naturas na asa marbisuk pagudang-gudang dadanaking.
Jala manugu-nugu di dalan lomoni roham hobar tu patikmi. Ujako kami maruas na baru marsaur di tonga-tonga ni kuria nami, kuria mon. Ima keluarga nyaman nami, Edward Lubatoruan, dot ina nami Dr. Christina, boru pangaribuan rapdo dua dana nasida. Tongoni di sahalak ruas naposo, Jimmy si majutak. Jalan ino kujako kami gabi ruas nago keluarga nyaman nami patiar malau, manalu. Asi maroham Tuhan. Tay dongani pasu-pasu makaruas na baru marsauri. Asa gabi pasu-pasu di huriam HKBP Depok Sada. Pasu-pasu na kuriam. Asa gabi habauran ni pasu-pasu. Wakaruas ni huriami. Mau lihat mani hotel Tuhan nami. Tongoni madi dongan nami na marukil. Dinatinadikon yaman nami sahat si haloho. Tay homa ali Tuhan. Na mga puli ina nami inang bursiburian rapdo dua yanakon na sideng. Pasunggul hotu na sida, ngolu na soras suda, asa disi hami masih paidan rapdo akan namonangi. Patongon narikot di ngolu si ganupari tu ina nami rapdo geleng na nadueng. Asa toktong na sida, pinarmudo ni tangammu, madalani ari ni ngoluna tujoloon. Ale Tuhan nami tongon di bagasa sedarion, paborhaton nami do ama nami si tua si majutak lahomar pensiun. Pasu-pasu maniulan ni tangan ni ama nami na sa lilingon, diha perhaladon na di huriam, asaramos perbuini gabi pasu-pasu, saluhut ruas ni huria. Nang di tonga-tonga ni ngulu na di tonga rumah tangga, gabi pasu-pasu mama nami, ina nami, ni anakon, rabdo pahopuna sida, desi solhot, asa dapotan las ni roha ali Tuhan. Nang di hari-hari ni nguluna na marpensiun pesay leong mahahipason, gugu na mardapot-dapot, asa toktong maperbuihon perbuinadinggan ama nami di panggulmiton ni ngului. Inuji magwar muli Tuhan nami songonima ulaon di HKBP hatopan. Secara khusus Tuhan Nobodari, ima dipukul 5 di Botari, napatupahon. Malam puji-pujian do malam dana pensiun. HKBP Distrik 20 de Boskap. Tongodalan nami manupahi penyelamatan dana pensiun ni HKBP. Namangido mahami, leo maari natiur sa hatubotari ele Tuhan. Pasu-pasu sude panitia, dala leon hahipason, asabui retarap ro. Pasu-pasu ma, naksudena artis silangit. Nama melehod dirina, lau pasahato puji-pujian, unang adong nanggusada namar sahit, asabui sudi hana hadir. Pasu-pasu sudi padita do perhalado, asabui rap retah hami saluhut. Pasu-pasu nang akaruasmu, ya kaudangan lauk sahat asabui rap pungu hami marsaur disi. Dala hehe masudi ruas, napayuti huton acara siap bagas, marhite live streaming. Ulu subui rap pungu hami di sadainganan, alani nama sasisonaria le Tuhan ima COVID-10 sia. Asa duhut sudah naruasmi berpartisipasi nang namang leon akka pilihan naganub. Mau lihat madiho Tuhan nami pos rohan nami mardonga toko boy dole Tuhan marture ulauni gabi pasu-pasu HKBP duhut di distrik 20 de Boskap. Mau lihat madiho Tuhan nami sudah ruas ni huriam namar sahit pasaton nami do tuho asa dulom daunam wale Tuhan tahisar pamatang nasida mulak tugngolu sigano pari. Ya kadongan na marulang tahon, tuk parrohay mamilang yari ni ngoluna, asa dapotar rohana bisuk, asa sude gulmit ni ngolu yali Tuhan, diulahon nasida mangulahon lomo ni roham. Ale jahuba na usobahami di bagasa Kristus, tungoni mabangso dot negara nami, pasaton nami do tuho, asa ho manguluho bangso namion, marhite na bapirkot todi ni sudia paratur negara nami ni uluhon ni presiden nami asa margugo pajongjokon ukum dohot hati goran samardami son sadok rakyat ni bangsoon taruli pasu-pasu las ni roha tongoni mahuriam manang didia penwai ngali Tuhan jongjongi pasu-pasu ma asa marpanidangyon gabe pasu-pasu tunahumaliangi ya kapangiduan na sutar pajujur kasih ni roham mapasikoponi di kami. Atok sahat di homadaging doto dinami. Madalani ari ning ulu nami sa minggu 7 luanon.
Om matang yang nami husobau kami Tuhan, dalo may Tuhan, ibagasang gori anakmu, Kristus Jesus Tuhan syoko pami. Amin. Songon tada hamulation ni rohata tu pakobasion ni amang situa simajutak nasa lilingon pasato tama piliatan na dumenggan tujulo tapasa may dibagasar roha mauliate do las ni roha huta puji Tuhan tamaredi hita bukwe de 814. Ruas ni hurian itu hata na hinaulongan di bagasa Jesus. Sa may tatulaw tay mapaborhaton amata situa simajutak laho marapansiun. Titiki maredian non buke de nomor 15 sada Roma 7 amak simajutak do keluarga do inang. Laos udut marosu dia kadonga situa cong mahita di langkata non mangadopon ruas ni huriata. Marede mahita. Nas
Hamu donga sahuria napungu di bagas joroon, nuaing jong do di tonga-tonga ta ima amata situa si majutak. Nunga diko hitiki pangulaw nasida di huriata, nama cohok manasida nuaing sian haparhaladun di huriay. Alani tama pasahatota hamulateon ni rohata, tutuhata nama dongani jala namarguguyhon, uhud na patauhon nasida sa lilingon, mangulahon haparlah haladoni. Akup ni, unay pasahatot tamauliaten aktu nasida naong makalujahon, dalam makarocoton, mangulahon ulaon di hurianta. Alani i, paborhatot tamanasida nuaing laho pensiun. Dihamu dongan nami, situa si majutak, obar tuaturan, do peraturan ni HKBP, nunga digohi hamu pajuwon nasahat tuhamu marhubas di huriyay. Nama dok mauliate du huriyaon tutuhanta, napatauho kamu marhubas obar tutohonan nasahat tuhamu. Nunga digohi hamu panguluyom muna, marhite pagkubasion tohonan situa. Di pasahat tamudo na pinangido ni hata ni tuhata na mandok tahat ula tohonami. Natamado hamulate honoton ni huriata siala pangulaw muna na sa lilingon di tuhata. Ang giat parbue ni na hinobasa muna na sa lilingon di julo ni tuhata gabi pilihan na husus dalam mabuan pasu-pasu tu hagagadda ni na porsea dohot hatutugu ni haporsiyaw muna. Alani i, jong mahita sa huryaon martangyang tutuhata, rim mahita jong. Martangyang mahita. Ali debata nami nagok asi dohot holong ni roha, rodo hami tuadopamu, lau pasahaton hamulateon ni rohanami, siala pangurupiyommu di naposom, taliling di pararho makubasi huriam. Nunga sahat di ulaw kasituaon na pinasahat mi, taybay maramos parbue ni pagkubasion na sida di ruas ni huriam, tuhanguluon sa liling-liling na. Nang naposompe, tayasi maroham, ramo ti manasida. Lam ramoti manasida nung mamuka pensiun, dia pakubasyon, tongo sa halak situa. Mulutong di jalo pensiun siyan hasituaon. Kay ramoti jala patuguma, pos ni rohanasida tuho. Palas marohanasida toktong, pahipas ma pamatang na, lau maday hinauli ni tiki pensiun, tongo jolma na marpakilalaan. Marroha dalam martodi obar tulomoni roham. Tugu-tugu jala ramoti manasida dia ka ari-ari ni hatuaon na. Asa toktong manaili tuho. Ay siya kodo haruruan ni hadamion. Las duhot sonang ni roha di bagasan tod di parbadia. Pasu-pasu manang keluarga duhot si solhot nasida. Asarap mangulupon jala makamulatehon pasu-pasu na jinalo nasida. Siyako. Akup nii, marpamuati maroham di nasa hagalion, duhot hakurangan ni dongan nami, di nasa pangulaon, duhot pakubasyon na nasa ilaon. Desay may, alani holong ni roham, pinuji maho ali Tuhan Yesus, rodi saliling ni liling na. Amen, udul mahamu suderuas ni huriata. Atong nuaype tabikima, SK pensiun ni amang situa si majutak, dinahahon ni sekretaris ni huriata. Andorak saujahok kami, surat ketetapan manang surat keputusan pensiun ni amang situa si majutak, tapai hiutma, perdalanan pakubasyon secara singkat ni amang situa si majutak. Goar dohot marga, situa Ronald si majutak,
tubuh di hari 7 Mei tahun 1956. Tardidi tanggal 10 Juni tahun 1956. Maka tidakon hapor siaon tanggal 26 Desember tahun 1970. Jalo pasu-pasu perbagason tanggal 10 Juli tahun 1922. Warni Parihutana Nata Mauliana Buru Manula. Yanakon Franciscus Adrian Simajutak, Andi Yuda Simajutak, Nela Friska Buru Simajutak. Majalo tohona situa tanggal 10 Desember tahun 2007 di HKBP Depok Sada Resort Depok. Pulau tohonan naparjolo dia tahun 2001 tahun 2012 di seksi pendidikan. Di tahun 2012 saat di tahun 2016 perhalado parar tahun. Di tahun 2016 saat di tahun 2020 perhalado parar tahun. Ulaun dipungan perhalado. Tahun 2016 satu tahun 2020 manang 2 periode songon bendahara keluarga perhalado HKBP Depok Sada. Surat keputusan pensiun penatua nomor 10 sia garis miring 02 Sada garis miring 20 04 5 2020 Sada. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok berkedudukan di Depok. Menimbang dan seterusnya mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan usia yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Ronald Simanjuntak, tempat tanggal lahir Barus tanggal 7 Mei 1956, ditabiskan di HKBP Depok 1 tanggal 11 Desember 2007. Pensiun dari penatua karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Depok pada tanggal 9 Mei 2021. Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditandatangani. Diamuna maksud warsi majutak di BGH-mu surat keputusan ketetapan pensiun situa atau naik B upah berhak mahamu merpensiun masih jalan mahita. Alina posoni debata situa R Simajutak. Pardonga pos nirohan di debata ta'ama, debata ama, dot anakna Tuhan Yesus Kristus, dot di perbedia. Upah berhak mahamu lau pensiun sian situa. Di pasu-pasu Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriema pakobasyon muna na salilingon. Dala di ramoti mahamu dia karyari ni ngulu muna. Dala di parrohai hamu madai hinauli ni tiki pensiun dia karyari si dalam muna dope tiki naroon. Amin. Udul mahita sudina kasih Tuhan. Perjoloma pinasahat partikian, tuamah nomor pensiun, marhata pertandingan. Waktu jolo ni hata pertandingan siana mangon, jolo marede mangon diwakili pahopuna.
Shalom. Aku persanga api hame. Ini amang inang tua, songoni nang amang inang pendeta nami, songoni nang amang inang kita na adong di bagas ni Tuhata di bagason. Mau lihat ma dihita na selama hari Minggu mah kupasahat kami. Songoni penang ruas na mangihuton ibadah di Bagas Tabe. Di kamu amang inang dot amang pendeta nami. Apala disadarion tepat purna bakti ma ama namion. Alanung nga genap umurna 65 tahun. Memang molo kami sebagai keluarga amang inang, ber kami sautik kilas balik ni ama namion. Sonari olok 65 tahun mau umurna. Sian mulai 30 tahun, ama namion nunga mengkonsumsi obat jantung. Itulah yang sangat berkesan bagi keluarga kami. Sian 30 sampai tu sonari ibana 65 tahun. Alai nahu sangat rasa kami masai basado rohani Tuhan ini, masai berjuda Tuhan itu keluarga kami. Boy do ibana mangulahan sudia katanggung jawabna. Dan na pensiun sian PNS saat saunari sian parhala doon adalah menugu-nugu akayan ekonomi di keluarga. Jadi memang imana sangat berkesan di kami. Sampai umur 65 tahun ibana disude aka panggulmiton di ngoluna benar-benar do di pasu-pasu Tuhan. Nang songoni kami keluarga memang sangat rasau kami do panugu-nugu ni Tuhan di keluarga nami dohot aka pasu-pasu na denggan. Jadi di 2004 memang bypass nunga ama namion di rumah sakit harapan kita TKI. Sebelum bypass ibana itang yakon dipangidohot tu Tuhan. Molotung lehonom mo diau Tuhan kesempatan. Honom mo di umur. Bahe mau gabe ula-ula nama tolpang di huriami di bagasmi ini ibana. Memang tohoma tutu ipas do ibana dung penong bypass. Maka mangido ma ibana kebetulan memang di kelompok kami pada saat hurang perhalado mulai ma ibana learning 2006 ma di tabalhon 2010 2007 saat tu sadarion hurang lebih 15 tahun ma ama namion mangula di parhaladoon di huriat. Jadi amang inang nahupasahat kami holan mauliate do Tuhamu saluhuna boy sampai umur uli 65 tahun ama namion di bagasan hipason dilo Tuhan tadi kami godang ni basa-basa sian nami meddo peak kaya nakon nami sahat tu boy kami saunari marpahupu tung dengan basa ni Tuhan doi alani pe amang inang tung penunga pensiun ama namion masih tangyangan mahita selesai masa tugasnya sian parhala doon kembali matu keluarga mau lihat ma dihita saluhna tong depasahaton nami mungkin ama namion selama 15 tahun hurang lebih mangula di parhala doon olodora mungkin dengan cara bercanda aka adong hatana terlanjur sude aka dongan na di parsaur di huriat tahun termasuk di Maranatha di Antioquia tongoninang di kelompok nami maapomom hamu maama namion asa tong di bagasalasin rohay ita marsaur tujuluan niarion. Jadi melihat madihita di dukungan muna sa luhuna lumobinang amang inang parhalado na mangula di huriat tahun na salalengon rapak dohot ama namion melihat di dukungan muna tuhat tama na mamasuhita sa luhuna taboy hita mo si marsaur tujuluan niarion di bagasan las ni roha yate.
na pinarsangapan ama nami inanami pandita. So nama nang dihamuna ama nami inanami parhalado, ama nami inanami na adong diingananon. So ngunimang ama nami inanami na mandohoti dijabu melalui live streaming. Dihamuna ama nami kaluhuk na nung dipatorang inata nakitutu pardalanan ningolu. Jadi 15 tahun na menjalani hasitwaon hapar halodoon. Jadi dihamuna saluhuk na. Dia manami, dohot inanami, di masa ni koronaon. Sipata ruas molo pajupa olodang tinanda. Molodang ditegor iba parjolo. Ala dang binoto rupana be. Say tartutup. Oppe dihamuna ama nami inanami. Molo tung adong akkana hurang lobi. Di pardalanan ni kasituaonon. Di pagkatayon. Di pambahenan. Masih maapan mahita sa luhukna. Tarlobi dihamuna ama nami inanami dengan parhalado saliling na marsaur hita. Mungkin sipata olodo iba mungkin na terlanjur makatai. Alana pasering do hudok andorak so pensiun auma natumua di huriaton di haparhaladoon. Saido siring nihatahon. Di bahini, tuhamuna ama nami, molo tung adong, akana hurang lobi, ya kapambahenan masih maapan mahita. Tarlobi, dihamuna ama nami, inanami, kelompok Antioquia. Mungkin dia kapelayanan nami tuhamuna, adong, akan hurang lobi selama makobasyaw di kelompok Antioquia. Masih paapa mahita amang inang molo tung adong akka na hurang lobi. Tarlobi dihamuna dongaku nasian kelompok Antioquia parhalado. Gabi opa mahamunumaing di kelompok Antioquia. Nianu nga hudok na diari Jumati. Unang masih tugat-tuganan. Nadenggan natabain belum tentu dengan dia keruas. Jadi pangiduaku, sotung adong haluar atani ruas di kelompok ta anggo situa adoi kurang dohuilala ninna. Alai tabain ma nasa rohatta. Pambainata dohot pikirata, boy dengan mardalan di bagasan hasadaon, dohot lasniroha. Nang tuak kapunguan korpe songoni maranata, pa molotung adok pek kana hurang lobi masih maapam mahita sa luhukna. Say di pasu-pasu Tuhan ma, diak kapardalanan ningolu, asalam tu sehakna. Nunga 65 tahun, anggo pangiduan niyan, naing ma 80. Kahat 80, naing ma 85. Ima hajol maunon. Alay, sa guru di Tuhanido, andigape nungarade. Mauliate ma di Tuhatta ma namandungani hita sa luhuna. Mauliate ma, horas ma. Noekpe pesat kami partikian dot hormat pangidu kami ma amang J Pasaribu mewakili ruas ni huriata.
Shalom. Selamat hari Minggu Mahita, salutna. Amang Pendeta Resort. Amang Pendeta Dot amang inang pendeta fungsional. Sudi Parhala Doni Huria. HKBP Depok Sada. Secara khusus, Turwas nih HKBP Depok Sada. Marsat tabi kami. Mulu kami be Bukata. Mau kelirus. Depok Sada. Mulu orang malu be kami. Pasahat. Pala. Kasejum. Di amang itu asih masutak. Songon anggota kelompok Antioquia Jongjong mau kelirus. Perjulu mandok mau nanti kita. Ala lilia do betik na ring katuhita. Boy pazupang. Pada boy di tikion. Nakpe. Sapan. Corona sa Persia. Meo kiliruas. Amang situasi mazutak do inang. Olan hata mauleate do. Do tangyang. Naboy pasaton nami. Ala natakas duhuida jalau-jalau kami amang pabenamu, pangalahmu, ketelanamu, pakkubusiyomu. Manugunugu, mandadasi, anggota neruasi, sadohot. Mangihutun akka pertangyangan nang di gereja OP nakpe di kelompok Antioquia. Saurak nayamang moliatema isudina haluzomu. Dang boy tarbalosami anggo sebagai manusia biasa. Jalan auto secara pribadi pas meluruk berpisah. Karena postur hanami nakpe adong lepas tahunani mang situa sian gereja dui ru ni orang si gereja dui kayanggo aku basiun di tonga-tonga ni ruasi amang tungno harapona asa tung tabadingan tabahubas akaruasi oti narikot mamuzi dari pasangap difata dalam mangilu kami parpudi tu amang inang situa naso pensiun duwe uluwi pengiduan nami karena ulia kenaringan napi ni patari daun ni amang situa selilingon ihutuk kamu ma karena orangi haru pahun kapola gajang birono nami salwa na yamang situa do inang mauliate ma isudina aluzom buat debatama mangalion akan eringan akan nauli tuzulan narion supang maita muse akalas ni roa secara khusus pertangyangan lompok Antioquia oras manita salutna mauliate ma selamat hari Minggu maita sudi.
Nuaing sama hita tu na mewakili parhalado dohot hormat hupasa tamima tu amang situa es neighborhood. Shalom. Mula tema itu hatta. Mula tema tong yamang itu majutak karena ketulis Tuhan itu ulah munawang katanya itu saat ulah onami tak do. Mula tema itu hatta. Jadi sotik setback maju tupudi alana 5 tahun memang mengabdikan diri di Perhala Duanung. Kalau belum dipakai gajang guru macam gajang, alana lerling doh kita nama saya, tangkatan doh kita mang. Tahun 2000 mah kita huingot Maret mulai lerling. Kemudian setback tu pun satu sotek. Kemudian kita habis sombeng kita tahun 2007 November. Tolong ini koreksi non. Alana dong doser sertifikat nih. Jalaun merupakan bukti otentik dong. Dengan administrasi bahwa ala amang ya mengabdikan diri di urat tahun. 2010 itu 2020 ada 5 ma uluan nomor sardu amang. Perjulungai amang peditasiahan nama baik kita lerling, kemudian kita balhom kita November 2007 kalau ingat nama saya jangan nih peditai kita balok kita walwalak kita nama saya aido amang itu kita balhom mahamun waeng jala disaksikan jemaat idoloni ruas disaksikan malaikat Tuhan inna pokoknya masisirna masih bulu alana baru masuk tuh kondisi sakral siana biasa kemudian untuk kata sian situasi senior tanah masai hati-hati hingga betul amang turus senior na tua ni turus na poso iki madok kata mana widok do ngatung muruk si polisi tu kamu alai peluk kamu dirimu na tu harajaun di Tuhani jadi hati-hati kamu lemung gencar don si polisi lamang gugai kamu inna imak kahataun bilatan ini kan na huingok dope jupang matikina pensiun mamang alana apa pensiun nama bila 10 pa nuk pensiun nama ngatong unang magabe mekel si polisi wah ngamula be mana be dang mangula be mana di kauman itu ani ada putuk songoni padokon ni paditata teki hita sermonotuari amang si sirait anggota honani hokdo hok mahomang di budi ta marci masih pengotan alana umur kita sangkatan deh kita nah perjulu manakin amang paditasiahan kemudian padita tapubulun almarhum kemudian padita purba kemudian padita Nexon 5 juta nagawe pare sesta kemudian terakhir padita Jackson Sirait nagawe uluata jala di kepemimpinan ni uluan padita Sirait doang purna bakti warapo pe songoni mana nau nian dang ikonaunya jongjong ison gabe marningo tau tu harung dengan nami sangkatan
Nah sebelum mangut pensiun, ikon mana ya banyak pensiun itu nardi gultum. Usia. Alai pak pensiun di joloni Tuhan itu yang mana? Dan joloni ruas. Lo meniruana mana saud. Ya ma pensiun bisa mangon boleh 10. Gua lu hami nama saya sangkatan. Apa dulu pensiun main ang guru penggawian. Apa dua homma situan enggulan songon nama kodok mana itu. Apa tu lu homma na 2 tahun napa patun nyanikon itu gultum ma sakadul maun. Kalima hommau tulu halak nai ma hami akka situa naposo jaleleng nalbe alana secara umur ba ngurang umur nami jam terbang sarupa-rupa nih. Ido amang sekilas pintas merlas ni roha mamang alana tak doyulah hoto nami jala menurut pemahamanku tengah pensiun alai masuk ke level yang lebih tinggi di mana lansia misalnya jala pensiun perhala donon sakral do ya. Kedo kamang ser mengap 2 kali pensiun sampai pegawai negeri. Oh pensiun ada pelepasan ledak sesakralon. Isong dia kita nama setik kita balhon di hadapan jemaat dan disaksikan para malaikat Tuhan yang dapat dita nama saya. Tongoni musai do amang napurna baktiun. Ya disaksikan para jemaat kadang kamu perhalado di hadapan malaikat Tuhan. Alani tetap makeke di perhala dunia mang. Mulai tema itu kata. Saya mau natua-tua madalani masa purna bakti. Merasin roh mang do inang do akapenopar do sedekah keluarga besar. Merlas ni roh mahita ganu maka donga perhalado. Kuata ma nawar sangap. Utima. Penghidup kami asa 5 ketua dewan. Tujulu mahita Masyarakat. sudi mahita perhalado tujulu. Nukta pasaan o cendramata. Dewan mahita buke dewa 205. Sama. Halo. Amang ketua paratauta. Mahita. Dihamu amanami amak situar simajutak do dinang tadaham lation ni huriata ni ulau pakobasio muna nasailanon ton di papungu ala amang mak na patupahon manang nagabe tuhorbo manang hoda manang mas manang dia menoni dalam mangingot huriata idonwangi do tohonani asai toktong ihut dingoluni amang otik susadia na pinasaha ni huriatai tay di batama na masu-masu asa tabba pasu-pasuna di tonga-tonga ni keluarga atong tapasama na sida rak malamang. Laos di bagasa partikianoma pasaton nabi surat keputusan pensiun penatua dohot sertifikat ucapan terima kasih sian distrik songon ingot-ingot di hala amang tuhata mamadongani hamu di namar pensiun. Tamangi hukma artano marga pilihan sia sudia kadonga situa ima ede
Yan bukede 805. O matupak ni sudia kadonga parhalado di son. Asa tayo dehon. Sa ayat do tahe? Ya. Dos marwata, 2 ayat 805. Morat matangiang dala ima nang tupak sia sudi parhalado matama madongani hamu oras madita. Rimei ta jongjong. Meredi hita buku di nomor 110 ayat 3. Ina lengkap sa sude
pasaha mapiliatan at papungoto di bata, martangi ang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Odo haruruan ni saluhut sulilon na dengkan, dot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masinelom mitu kami, pilihan nami tuho. Sa calon may keduap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Nasa huparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni siloliom mitu kami. Asalam gergir kami mandok mauliati tuhong. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banwa gijang, tay pinarbadiya makuarmo. Tay ro maharajaw mo. Tay saut malomani roham di banwa tongaom, tongon na di banwa gijang. Matuhami sa darion hanguluan siapa rin. Sesama dosa nami, tongon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami to giyo tu panguncunan. Palua mahami sian pangako. Ni Tuhatan na hinokop ni Kristus, mula mahamu di bagasan dami, jala-jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asih marohana midaho. Idopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur ho madame na tutodim. Amen. Amen. Las tujuh lupa jong maksima jutak untuk inang mengadut turwasta. Ruas ni Tuhata lahina holongan di bagasa Kristus. Naung masih jalangan mahita ng do amang situasi majutak. Jala sudi kami perhubas pasahatot tuhita. Selamat hari Minggu. Debatama madongan hita sa Minggu 7 horas madita.